Mae'n braf iawn cael cyfarfod a gweld wyneba cyfarwydd wrth grwydio'r maes yma. Pachedig, Gwyn Elfyn, chi'n mwynhau'r sioe? Ydw, mwynhau. Wedi bod yma trwy'r wythnos. Dwi'n mwynhau pob diwrnod y dweud y wir. Ac yn ddyn sioe hefyd? Ydw, Ian. Dwi'n dod â carafan i fyny ag yn aros ac wedi gwneud hynny ers blynyddoedd. O'n i'n methu llynau fel ydyn ni gwybod, so priodas gen i ar ymarfer hwnnw wedyn, o'n i'n braf i fod yn ôl enni. A mae Lenni'n flwyddyn wahanol mewn ffordd oherwydd mae yna ddyletswydda newydd yn dod i'ch rhan chi? Os, wedi bod Dillun yn dilyn un o gaplaniad y sioe gyda bwriad o wneud y fforddiant sydd o'n gaplan yn y sioe. Mae yna lawer o broblemau yn wynebu ffermwyr dyddi yma a lot o iselder ac orbryder ac yn y blaen. A mae yna lawer yn gofyn am weld rhywun, ond wrth gwrs mae ffermwyr de o'r llewyn, gogledd o'r llewyn, lawer fwy cyfforddus yn siarad yn ei mamiaeth. A does dim llawer o gyplaniad Cymraeg i haith yma. Felly, da ni, Lundeb yr Annibynwyr, mae Carwyn Sitol a fi yn benna di cytuno i ddilyn yr hyfforddiant mae i drio bod o ryw gymorth os gallwn ni beth bynnag fel rhan o gynllun bugeilio cefn gwlad. Felly, sut ydych chi'n rhagweld y bydd y swyddogaeth yma yn datblygu? Fyddwch chi yma felly y flwyddyn nesaf fel caplan? Bydda gobeithio. Ac yn lle byddwch chi? Wel, ni'n cyfarfod y Babell Cytun yn cychwyn allan o fanno. Mae'r caplaniad yn cael, yna rhyw 6 caplan ar ddyletswydd yr un pryd yn mynd i wahanol rannau o'r maes yma, i wahanol lefydd, ac yn cerdded o gwmpas, siarad stondinwyr, pobl pwy bynnag sy'n angen gweld rhywun, mae yna le i weld rhywun yn breifat, so oes angen hefyd. Felly, presenoldeb yn fwy na dim, fel bod rhywun yn gwybod os oes rhyw broblem neu angen yn y drafodaeth mae rhywun ar gael. Gwaith pwysig eithriadol yn enwedig yn y dyddiau yma? Ie, wel, mae'n dyddiau o brysur bwyso mae gen i iawn, a mae yna waith i ddod. Dwi'n meddwl bod ni gyd yn sylweddoli hynny efo'r newidiadau sydd ar y gorwel, a mae'n fygythiadau caled iawn i wynebu amaethwyr, a dwi'n meddwl bod rhaid i Cymru sylweddoli pa mor bwysig ydy amaethyddiaeth i ddyfodol yn Gwlad ni. Gwyn, diolch am y sgwrs, a ffod yn mynd o da efo'r hyfforddiant. Diolch, ie. Gawn ni sgwrs ymhen y flwyddyn. Ie, gael gweld. Diolch i ti.